Bokajan Police Station Kaparlo angkang diroga bagana dungalong truck kacetonga jok banghini apran kedam. Police Army lapen UPRF ok cumpranang bong kacetengkeng ahut UPRF CNC Martin Guite apran kedam. Birla get ahiti along dustbin kavedet ajok rad atum kitu kanem uih kang nimnang. Kardom pini abirta than bang nili merina hansepi non arjutha birta angton pen. Tumi ada porphai ke thomalom singhason ahawar kuki arong Juliana long police lapen army chelangpet pen kiri kakuru pon bomahut UPRF CNC Martin Guite apran damnang lo. Pinpur mek bangso asong aphan pinang army lapen police kiri kakuru padopon lo. Singhasong ahawar malom pinang an arni pen risim kang tangki od UPRF kuasong pinang an chithang lo. Lasua lama pi an ke chithang plupsi police are reading an lerong lo. Lapen na pi an ke police atum kiri asai klempon bom lo. Tumi preni pai trok ada porpai ke thoma porahut an ke police atum pen chitong prongsi chitengking dut lo. Police atum aheli amu kiro pen anjok UPRF asong a commander Martin Guide police are reading pen aprandam nang joilo. Birta kelong dun atengki jiklu ejon aprang bokojan police station kaparlu angkang tokolang supu alang sunalong. Hiri rapin se risim kang tangpen joy pun lo putra Birta ribdun long. Tinsukia pen kewang bom ihum gas cylinder atrak Nagaland ke pon bom ahut sang tikeroy atrak pen kacetong ahir kang tang ragajok adim along amat gas cylinder atrak a driver lapen helper banghini apran dam juilo. Lapoi hum tinsukia pen kebang bom cylinder gas atrak lapen sang tiki pon atrak kuhima lele aku derogar bagan nalong ahiring tang rak pen kacetong ajok banghini abang phua tum adim amat apran dam nang juilo. Birta ki ribdun long atengke banghini apran ki dam abang phua tum lake dipjoti sakya lapen horen sakya hello putra pherang ki pen Birta nang pale. Pini abirta ke paan si kangton iglok domethak me kardom.